Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi mukurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza misi yose kuri iyi mboneshakure y'Umuhuza TV. Ndabahaye ikaze muri aya makuru agezweho kuri uyu mugoroba wo kuri uyu wa gatandatu kw'itariki ya 19 Nyandagaro, tukaza kwibanda kwereko avugwa cane bimenyesha amakuru no ku mbuga ngurukana abumenyi. Siho gusa imisi yose tubashikiriza, ahubwo hari na vyinshi tugenda tubatoreza kuba bivugwa cane bisata bitandukanye, harimwo politike, agateka kazina muntu, ubutungane, amakuru avugwa cane mu mutekano, avugwa cane mu kibano, inkuru zivugwa cane mu budandaji, imigendere y'Uburundi n'amakungu, ivy'ubutunzi bw'igihugu n'ayandi makuru yose adasanzwe, cane cane ayo aba yaranyegejwe abarundi. Ni hano rero muyakurikira, ntimuze muracikwa n'ivyo dushikiriza. Yari ubwa mbere utwumvirije naho ntuze gucikwa. Reka ndabaramutse kandi mbahe ikaze aho muherereye hose, mwaba mudukurikiye muri mu bice bitandukanye mu gihugu c'u Burundi, i Bujumbura ndetse n'Igitega ku migwa mikuru, bari mu bihugu bibanye, bari mu bice bitandukanye ku mugabane wa Afurika no ku yindi migabane ya kure. Ndabahaye ikaze. Inkuru igezweho muri uyu munsi rero iragaruka kuri musitanteri wa Muramvya. Imifuko y'isima ingana n'amajana 290 yononeka yari igenewe kubaka ikibuga c'umupira w'amaguru mu ntara ya Muramvya. Ni buramatari ategerezwa kuyiriha bitarenze ku munsi wa mbere igenekezo rya 21 Nyandagaro 2023. Amahera yayo akazoyashira kuri konti yagenewe amahera ya leta yagarujwe. N'ingingo yihuta yafashwe n'umukuru w'igihugu nyenicubahiro umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye igihe yagendera atateguje ubwo bubiko bw'isima buri ahari kuhubakwa ikibuga c'umupira, ariko ibikorwa bikaba vyarahagaze. Bakavuga ko ari ukonona itunga ry'igihugu, hako ipfa yari kuyitanga igakoreshwa ibindi. Turaza kubigaruka ko rero ku majambo yoba yashikirijwe n'umukuru w'igihugu kuri iyo ngingo, ndetse n'abajejwe intwaro muri iyo ntara ya Muramvya bakaba bafise ubwoba bw'ibishobora kubashikira nyuma ya buramatari yoba yategetswe kuyisubiza. Turaza kubigarukako ku buryo bw'idonido. Mu bindi bitandukanye muza gukurikira, Perezida Evariste Ndayishimiye arababazwa nuko imbundenga arizo zama zishirwa imbere mu mabanga, ariko abarundi b'intwari bakibagirwa, ari navyo ngo bizotuma Uburundi budatera imbere. Garuka kuri ayo majambo ya Perezida Evariste Ndayishimiye aheruka kuvugira muri komine Kiremba mu ntara ya Ngozi, mumvirize uko yoba yarabisiguye. Naho abiyunguruza bavuye mu Cankuzo baja i Bujumbura barashima ko na Memento yagarutse kuhakorera, mukaza kumviriza ivyo bashikiriza. Izo nkuru twabateguriye gusa, ahubwo hari n'ibindi vyinshi bitandukanye tuza kubashikiriza ku buryo burambuye. Nagusaba kugira ufyonde kuri subscribe canke sabone niba utari wafyondako, ibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru yose dushikiriza. Ndaguhaye ekaze. Reka dutangurire rero inkuru iriko iravugwa i Muramvya. Twagiye turabashikiriza inkuru z'ivyabereye mu gisagara ca Bujumbura muri komine Mukaza, aho amatoni ashika 15 y'isukari yari igenewe abenegihugu yoba yarabuzwe irengero, none bikaba bigiye gukora ku barongoye iyo komine harimwo musitanteri Nova Sindayihebura. Umukuru w'igihugu rero muri ya ngendo yiwe yoba yarashize imbere yo kurwanya bakaboko ndetse no guteza imbere itunga ry'igihugu, hari itegeko yahaye buramatari w'intara ya Muramvya. Uyu munsi rero umukuru w'igihugu yoba yagendeye ntara ya Muramvya giturumbuka ata muntu n'umwe ategujwe, ndetse akaba yafatiye ingingo buramatari w'intara ya Muramvya. Ingene vyagenze bimeze gutya: hari imifuko amajana 290 y'isima yoba yarononekaye. Gusa rero umukuru w'igihugu yategetse ko buramatari w'intara ya Muramvya ku munsi wa mbere ku itariki ya 21 Myandagaro 2023 iyo mifuko rero igera ku majana 290 izobe yarishwe n'ingoga. Mugihe rero iyo mifuko yari igenewe kubaka ikibuga c'umupira w'amaguru muri iyo ntara.
Varisito Ndayishimiye yafashe iyo ngingo mu rugendo yagize atateguje nk'uko nabivuze ahari ububiko bw'iyo sima muri iyo ntara kuri uyu wa gatandatu. Umukuru w'igihugu yavuze ko bitumvikana ingene isima ingana uko yononekara mu gihe hari ibikorwa byinshi bikenera isima biriko birarangurwa mu makomine atandukanye y'iyo ntara. Umukuru w'igihugu rero vyamwanse mu nda ahita ategeka ko ku munsi wa mbere, ubwo ni ukuvuga ko ejo ari kuwa Mungu ku itariki ya 20, umunsi uzokurikira ku itariki ya 21, iyo mifuka gitegerezwa kuba yarishwe n'ingoga. Umukuru w'igihugu rero akaba yavuyeho afashe n'ingingo yo kwishikira no mu zindi ntara kugira ngo yerabire ingene indongozi zikoresha itunga rusangi. Niko rero vyari vyifashe aho imuramvya, aho n'abajejwe intwaro boba bagize ubwoba, dore ko umukuru w'igihugu yoba yahishikiye ata muntu n'umwe abwiye ko aza agushikayo. Ni ingendo rero abantu batandukanye boba bashimye ngo Perezida Evariste Ndayishimiye agiye arabikora gutyo ngo vyoba ari vyiza, vyotuma rero nk'abenegihugu batunganirizwa ndetse n'ibigomba gukorwa n'abajejwe intwaro navyo bigakorwa ata muntu abahagarikiye. Ikindi rero Perezida Evariste Ndayishimiye arabazwa nuko imbundenga arizo zama zishitwa imbere mu mabanga, ariko abarundi b'intwari bakibagirwa, ari navyo ngo bizotuma Uburundi budatera imbere. Umukuru w'igihugu rero akababazwa cane nuko abantu yise imbundenge aribo bama bashirwa imbere mu mabanga yo kurongora abandi, ariko ngo abarundi b'intwari bakibagirwa bitewe nuko habanje kuragwa ubwoko bwabo kandi bari bashoboye nabo. Perezida Evariste Ndayishimiye akaba aheruka kubivugira muri komine Kirembo mu ntara ya Ngozi. Evariste Ndayishimiye yagize ati ugasanga kubera uri umutwa ntajaho, kubera atari umugore ntajaho, babandi b'intwaro ugaca ubaca ku ruhande, ugaca uzana imbundenge ngo ni indongozi. Urazi kwanka kuzana intwari ngo ni ukubera umuhoye ubwoko, ukazana imbundenge ngo ni ukubera ubwoko, igihugu kizotera imbere gute? Naho umukuru w'igihugu c'u Burundi avuga gutyo, hagatorwa Sarongo y'umugambwe CNL yamye yidogiye cane intwaro ihari iki gihe rero ngo na Perezida Evariste Ndayishimiye ko yakumiriye cane abandi barundi batari mu mugambwe aturukamwo. Aha hagatorwa yagumye yibaza ukuntu leta ihari ubu atawujejwe intwaro n'umwe aturuka muri CNL yashizemwo kandi uwo mugambwe wari wabaye uwa kabiri mu matora yo mu mwaka w'2020. Umukuru w'igihugu rero akaba yarabishikirije yiyamiriza ivyo gushira mu bibanza imbundenge kandi hari intwari zihari ziba zibagiwe. Muri CSB na COSIB basaba Perezida Ndayishimiye gufata ingingo zibereye ku biciro bibandanya biduga mu gihugu. Nani z'amasendika CSB na COSIB zisaba umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye gufata ingingo zibereye ku biciro bibandanya biduga, bigatuma abakozi batagishobora kubeshaho imiryango yabo. Bimwikete rero izo nani zarungikiye umukuru w'igihugu c'u Burundi ku bijanye ibibazo abakozi bafise muri kino gihe. Gilbert Nyawakira wo mw'ihuriro CSB wo mu kiganiro yahaye abamenyesha bakuru kuri wa kane yagize ati bagomba dusabe leta ubwa mbere yuko yoraba ko ibiciro vyohagarara. Bisabe ubwa kabiri ko aya matagisi y'urutavana ko bashira ku vy'abanyagihugu bato bato bakeneye, abakozi ba leta bakeneye yuko koko yoraba agahagarara. Dusaba kandi ko leta yoraba torosha ibintu biva hanze ari ibifungurwa navyone kumbure bikaza mu nzira zoroshe, kumbure banshaka kuvuga ko navyone babikureho n'amakori tubironke birwiriye kandi bizimbutse. Ikindi nuko tworaba ibintu vyankenerwa biza birabura, isukari, igitoro, ibikoresho vyo kubaka kandi n'ibindi vyankenerwa nk'imfungurwa ko leta bigira ko umwitwariko kugira bize biraboneka. Izo nani zikaba kandi zasavye leta kuja iraraba uko imishahara y'abakozi bayo ijanye n'ubuzima abarundi babayemwo iki gihe. Ikindi ngo nuko leta yoraba agashahara kibanze ku bakozi batoya kashinzwe mu mwaka w'1980 ko yobandanya kugasubiramo kagashirwa ku gihe, kuko amafaranga 150 n'ijana n'amahera 5 bari bafatiye ko ico gihe biboneka ko ataco agifasha iki gihe. Ko rero bari muri izo nani boba arashikirije basaba Evariste Ndayishimiye gufasha kuraba aho ikibazo kiri, kuko iduga ry'ibiciro
ry'ibintu vyankenerwa rikoze ku barundi benshi. Yandi makuru rero ariko aravugwa cane twababwiye mu buryo bw'impfunyapfunya biyunguruza bavuye mu Cankuzo baje Bujumbura barashima ko na Memento yagarutse kuhakorera. Bamwe rero mu biyunguruza baja mu turere twa Gitega ni Bujumbura bagashima ko amashirahamwe yunguruza abantu yasubiye gukorera mu Cankuzo ku murindi mwiza, ndetse na Memento ikaba yasubiye kuhakorera, gutyo yongera kuri Tramwex, Tigre Express na Air Ponctuel. Ibice rero bituma ibiciro vyo kwiyunguruza bicureha canke bigabanuka kuko bidakunda ko uja munsi y'ibihumbi 200 ugenda na Probox, mu gihe ayakwa muri ayo mashirahamwe yunguruza abantu ari hagati y'ibihumbi 17 ndetse ibihumbi 18. Bamwe mu bavyeyi b'abanyeshuri akabona ko n'abana buca basubira ku mashuri mu ntara za Bujumbura na Gitega bazovyungukiramwo mu gihe ayo mashirahamwe agumye akora. Bamwe muri abo bavyeyi basaba ko yoterera inyishu irama ubukene bw'igitoro kuko ngo ari nabwo bwatumye ayo mashirahamwe harimwo Volcano, Memento na Gotracom yugara umuhora wo mu Cankuzo. Mupindi rero biriko bivugwa cane, abarorezi bava mu bihugu bitandukanye bashima uko rari yoba yaratunganijwe. Abava muri Uganda harimwo n'abafundi bakorera imiduga isiganwa, shikiriza ko isiganwa riteguye nk'uko amahiganwa yo mu gihugu ca Kenya yama yateguwe. Abarorezi bava mu Rwanda bashima ko bakiriwe, bagashima umutekano urangwa hakinirwa rari mpuzamakungu, barashima ko ibifungurwa, ibinyobwa n'uburaro bitunganije neza. Abarorezi b'abarundi rero barikeza bakavuga ko hakenewe kongereza ingoga cane cane mu kwakira ingenzi. Abasiganwa b'abarundi rero baronswe ivyuma bikomeye kuko biboneka ko imiduga yavuye hanze ibanguka kandi ikomeye gusumba iyitari mike y'u Burundi. Ko rero ubwabo boba babitangaje. Wa mwigeme Ninahazwe Belize yamenyereza Interstars yaraye akoze muri Primus League, warabimenye? Uyo mwigeme rero yaraye atsinze urukino rwiwe rwa mbere hari umumenyereza mukuru wa Interstars, mu gihe umugwi wiwe wariko utana mu mitwe na Kayanza United mu rukino rw'indwi ya mbere y'ihiganwa ya Primus League y'umwaka w'inkino wa 2023-2024 ari kuno wa 18 Nyandagaro 2023. Nyuma y'urukino Ninahazwe Belize yagize ati narashimye uko abarongozi b'umugwi banshigikiye, uko abakenyi bankurikije ivyo nababwiye, uko abayobozi bigengeje. Sinkekeranya ko ibindi vyiza biri imbere. Urundi rukino rwabaye ku wa gatanu, BS Dynamique yanganije na Olympique Star kimwe ku kindi. Izo nkino rero ziriko zirabandanya kuri wa gatandatu, Flambeau du Centre gikina na Rukinzo FC, Amasipiri FC na Messager Ngozi. Ivyo rero vyoba vyarabaye ku munsi w'ejo. Ndabakengurukiye cane ko mukurikira amakuru n'ibiganiro dushikiriza, ntimuze gucikwa n'andi yose tuza gushikiriza muri uyu mugoroba. Ndagusaba kubwira ufyonde subscribe canke sabone utari wafyonda, ko Imana iguhezagire.